Bukan waktunya, punya mobil juga, RT juga, narik angkot juga. Gimana ini teh? Nggak bisa begini. Warga-warga pada ngeliatin, pada... Eh. Wah, ini dia nih. Mana gua gantar, eh? Ah, iya. Ok saja, aing sok. Majulah, aing sieun. Ya, waduh, ya. Waduh. Sok, jangan. Ah. Ngomong, iya nggak? Heh, kalau lo bener nyate, tunjukin siapa lo sebenarnya. Oh. Buka tuh, songkolinyi lo alias tudung palanya. Biar kita tahu siapa lo sebenarnya. Hah, gua keluarin nih cingkrik gue nih. Hah, gua keluarin nih, gue nih. Hah, gua pencet nih. Bro, sok wani kamu, sok berani. Tunjukin wajah asli kamu. Siapa kamu sebenarnya? Alah, kok malah diem aja? Buka, mau komandan. Siapa kamu? Aduh. Loh kok malah tuh kepala entek, malah kaki. Banaspati. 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 Bos, gimana ini bos? Serem. Aku rawani, kabar. Mau aku. Banas. Kabur! Ya, ngumpet di mana nih? Kamu gimana sih? Hah? Bukannya dilawan hantunya malah kabur. Ya, abang gimana sih? Kan abang selaku ketua Ansip dan pimpinan Ansip, bos komandan Ansip harusnya berani. Ini ninggalin kita berdua ya, Duk ya? Sembarangan aja kamu. Aku tuh kabur ya karena hantunya tuh serem, makanya aku lari duluan. Ya, abang udah ninggalin. Bos! Bos kecap, dengerin ya. Dengerin ya ayah ngomong. Ini warga jangan sampai tahu dengan kejadian ini. Termasuk Pak RT kita. Ye? Ya, Semprul, bumi sebelah. Emang kenapa kalau warga sama Pak RT tahu? Masalah buat lo. Hari-hari copet. Lah, lu ngomong apa sih? Gua kagak ngerti dah. Bikin pusing aja lu mah. Baskom. Sapu ijuk. Udah bilang kayak gitu, budak lo. Udah. Jangan kenceng. Nanti kalau hantunya denger gimana? Bahaya, diikutin lagi kita. Ih, mau aku. Hidup tuh, budaknya kambuh. Kalau mau kopi denger dia. Lagian, kamu juga nggak ngerti sih apa yang dibilangin sama si Duk. Nanti kalau sampai Pak RT tahu, terus warga-warga juga tahu, boyo ciloko. Bisa stabilitas kita sebagai hansip yang teladan bisa jatuh. Krehabilitas kita sebagai hansip bisa cacat, bos. Ntar nggak bisa di-calling lagi sama RT. Iya nggak, Duk? Lah ya itu yang bener. Maksud aku, tumben kamu pinter. Kadang-kadang sih, bos. Tapi ngomong-ngomong, itu hantu bola apinya masih ngikutin kita apa enggak ya? Dulu. Tenang aja, ada Dik. Gerah banget saya nih, bos. Kepanasan kayak ada api. Ya jangan berisik. Bos. Ada hansip, ada hantu bola api, bos. Api nih, serem, tolong. Tidak, bos. Ada api. Udah. Api dah, panas. Ada api, bos. Cepet, bos. Tolong aku, bang, mau. Aduh. Bos, ada api, bos. Pak RT, gimana nih? Teror hantu bola api makin menjadi-jadi, Pak RT. Semalam aja kita diteror sama hantu bola itu, Pak RT. Iya, Pak RT, gimana nih? Katanya Pak RT sama Hansip Dak Dikduk bakal menjamin keselamatan kita semua. Mana buktinya? Sabar, Pak, sabar. Jangan kebawa emosi. Kalau begini caranya mah kita pindah ya dari sini. Setuju nggak Bapak Ibu? Iya, harus pindah aja kalau gini Pak RT. Sabar, sabar. Bapak dan Ibu juga menenangkan dong anggota keluarganya. Jangan terbawa emosi. Bahaya nanti ada provokasi, provokator bagaimana? Sabar-sabar mulu. Warga, itu kunaon sih? Pegang Pak RT. Kalian ini nggak boleh atuh main salah-salahan. Ini teh kan bukan salahnya Pak RT, apalagi salahnya Bang Hansip. Ini semua tuh musibah. Saya aja yang kena musibahnya udah bisa pasrah. Nah kalau bapak-bapak sama ibu-ibu mau pindah, ya sok emang nggak pindah. Jangan nyalahin orang. Iya juga sih, Bu Ranti. Tah. Bu Ranti aja kena musibah. Bu Ranti aja nggak salahin Pak RT. Masa kita salahin Pak RT? Tah. Udah. Ya udah kalau gitu, Pak RT terima kasih. Ayo udah, mendingan sekarang pada barubar aja. Ya, hati-hati ya. Maaf ya Pak RT. Ya. Ah. Bu Ranti. Iya Pak RT. Makasih ya. Pak RT, nggak usah GR. Saya teh bukan ngebelain Pak RT. Ngapain makasih sama saya? Kerupuk sama pisangnya yang makasih. Pak RT itu buat Pak RT itu buat Ali sama Rapa. Hah, siapa teh? Aduh, gel. Ded, kenapa udah pulang jam segini? Saya mau izin aja Pak RT, saya mau berhenti jadi supir angkotnya Pak RT. Kenapa? Kan trayek itu rame, banyak anak sekolahan, pulang kerja. Saya takut Pak RT, dengan adanya teror hantu bola api Pak RT. Lagian, keluarga saya udah ngajakin saya pindah, mereka juga takut dengan adanya teror bola hantu itu Pak RT. Jangan atuh, Ded. Kalau kamu berhenti, siapa yang mau nyupirin angkot saya? Saya kan sibuk, mau tang meeting sana-sini, RT. Pak RT, sekali lagi saya mohon maaf Pak RT. Saya takut. Bener-bener takut. Saya mohon izin Pak RT. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Wah, sudah meresahkan ini. Tidak bisa didiamkan. Ah, geuleuh aing mah euy ah. Gara-gara teror hantu bola api, supir angkot saya jadi mogok kerja. Piraku atuh bos besar yang nyupiran deui mah. Udah bukan waktunya, punya mobil juga, RT juga, narik angkot juga. Gimana ini teh? Nggak bisa begini. Warga-warga pada ngeliatin, pada... Eh. Wah, ini dia nih. Mana gua gantar, eh? Ah, iya. Sok saja, aing sok. Majulah, aing sieun. Ya, waduh, ya. Waduh. Sok, jangan, eh. Aduh. Waduh, kayunya kebakar. Eleh, eh. Aduh, ih. Waduh, gimana nih? Ay, tolong. Wah. Nih, kita pindah kampung aja yuk, kayak orang-orang lain. Karena di sini serem, biar nggak digangguin sama hantu bola api. Pindah? Mau pindah kemana? Ke planet? Ngomongin pindah teh nggak gampang, Rafa. Kamu teh gimana? Kalau cuma ngangkut koper satu koper doang mah teu nanaon. Bu Ranti, soal itu mah gampang. Jeng Emi datang-datang gampang. Gampang gimana? Nih, gini. Saudara saya itu mau jual rumah klaster, Bu. Ya, emang sih agak lebih kecilan dari rumah yang ini. Dan harganya juga nggak mahal. Aduh, Jeng Emi. Saya mana punya duit buat beli rumah lagi. Soal itu kan gampang, Bu Ranti. Bu Ranti tinggal jual tanah dan rumah ini, ya kan? Nah, hasil dari penjualan itu, Bu Ranti bisa kebeli rumah klasternya. Iya, Mi. Jual aja rumahnya. Gara-gara Jeng Emi ya, ngatur-ngatur hidup saya. Enak aja jual rumah. Udah, ntar aja masalah itu mas saya pikir-pikirkan lagi nanti. Kalau pikiran saya sudah terang benderang. Aduh Bu Ranti, jangan terlalu lama mikirnya. Ingat loh Bu, kampung kita ini sudah nggak aman dan bahaya. Apalagi buat anak kecil. Kalau Jeng Emi yang ngomong sih emang nyeremin buat anak saya.